Hej djeco, danas ćemo naučiti suprotnosti. Bobi i Bubu će nam pomoći. Hej Bobi, hej Bubu, idemo. Velika i mala kutija. Velika, mala. Na i ispod stola. Na, ispod. U kutiji i izvan nje. U, izvan. Mnogo i malo lopti. Mnogo, malo. Ispred i iza lopte. Iza. Ispred. Puna i prazna košara. Puna. Prazna. Prljav i čisti medo. Prljav. Čisti. Visoka i niska biljka. Visoka. Niska. Sada ponovimo suprotnosti. Veliko. Malo. Na. Ispod. Unutra. Vani. Mnogo. Malo. Straga. Sprijeda. Puno. Prazno. Prljavo. Čisto. Visoko. Nisko. Bravo klinci! Sada ste naučili suprotnosti. Vrijeme je da se pozdravimo. Bog Bobi. Bog Bubu. Bog djeco.